יעצט האלט מען דף ז' עמוד ב', די משנה, towards the bottom פון די עמוד, בערך אכט שורות פון אונטן, נשמת הברזל. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנט די חודש לכ' ספאנסער, נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגלם זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. so, ווען די תורה גייט מסביר זיין ווען איינער הרג'ט איינער בשוגג און וועגן דעם איז ער חייב גלות, די משל וואס די תורה האט גענוצט איז א האק. א האק נוצט די תורה א משל, עס האט א האלצערנע handle און א אייזן פון אויבן וואס דאס איז די actual האק. now something broke off און מיט דעם אראפגעבראכענע חלק האט עס געהארגעט א מענטש. די פסוק זאגט ונשל הברזל מן העץ, די total פסוק איז ואשר יבוא את רעהו ביער, ער טרעפן זיין חבר דארטן אין וואלד לחטוב עצים, גייט האקן האלץ, ונדחה ידו בגרזן, לכרות העץ, ונשל הברזל מן העץ, ומצא את רעהו ומת, הוא ינוס אל אחת הערים האלה וחי. און דער וואס האט געהארגעט בשוגג זאל גיין אין גלות. now, וואס exactly איז געפאלן? וואס האט זיך געגליטשט? so ס'דא א מחלוקת אין די משנה, טאמער די אייזן, די שפיץ פון די האמער האט זיך אפגעבראכן פון די האלץ, אדער די אייזן האט געהאקט א שטיקעלע האלץ און די האלץ האט אזוי ווי געשיקט א staple, א spark, א בראך פון האלץ וואס די האלץ האט געהארגעט די מענטש. so אויב איינער האט געהאקט האלץ דארטן, ונשמט ברזל מקיטו, די טאפ פון די אייזן איז אראפגעקומען פון די האלץ און ס'האט געהארגעט א מענטש והרג, רבי אומר אינו גולה, ווייל דאס איז נישט די משל וואס די תורה רעדט וועגן גיין אין גלות. ער הייסט נישט קיין שוגג, ער איז ממש אזוי ווי א מזיד, האסט געדארפט טשעקן דיינע tools פאר האסט אנגעהויבן צו ארבעטן, אזוי ווי די conspiracy theorists זענען יעצט busy מיט די helicopter crash, אז מ'האט געזען אז די blades זענען אראפגעפאלן פאר די העליקאפטער, ס'איז געווען די זעקסטע flight פון יענע טאג and he was short אין געז, ס'מוז זיין ס'איז עפעס דא געווען. אבער דאס איז קלאר אז ווען ס'פאלט אז די blade איז אראפגעפאלן די זעקסטע flight sounds like something was going on. so אויב די האמער איז נישט געווען connected, דאס איז א פשיעה און אויף דעם וואלט מען געווען חייב. נישט גלות נאר עפעס מער ווי גלות. וחכמים אומרים ביי די פאל גולה וואלט מען יא געגאנגען אין גלות ווייל דאס איז די משל וואס די פסוק רעדט וועגן. הייסט נישט קרוב למזיד ווייל אמאל זעהט עס אויס ווי ס'איז ממש connected און אמאל קען עס אפילו זיין טאקע connected אבער מיט א קליינע זעץ it breaks off און ס'קען הרג'נען א מענטש. יעצט טאמער איז ער געהארגעט געווארן מן העץ המתבקע טאמער א שטיקעלע האלץ וואס מ'האט געהאקט די שטיק האלץ, דער קלאץ, לאמיר זאגן ס'איז געווען א two by four און א one by one האט זיך אראפגעבראכן און דאס האט געהארגעט א מענטש, גייט זיין א פארקערטע מחלוקת, רבי אומר גולה ווייל דאס איז די משל פון די פסוק, וחכמים אומרים אינו גולה ווייל דאס איז נישט קיין שוגג, ער איז ממש א אונס און ממילא פאר דעם דארף מען נישט גיין אין גלות. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר להם רבי לחכמים האט רבי געזאגט צו די חכמים, וכי נאמר, שטייט דען אין פסוק ונשל הברזל מעצו, מעצו, שטייט דען אז די אייזן האט זיך אראפגעבראכן פון די האלץ, והלא לא נאמר אלא מן העץ, מען רעדט בכלל נישט וועגן די אייזן, אויב אזוי איז משמע אז די תורה רעדט נישט וועגן די עץ וואס האט זיך אראפגעבראכן, אז מען רעדט נישט פון די handle וואס האט זיך אראפגעבראכן פון די אייז, פון די אייזן, אדער די אייזן וואס האט זיך אראפגעבראכן פון די האלץ, נאר מען רעדט וועגן די האלץ וואס מען האט געהאקט, דאס האט געשפריצט א שטיקעלע האלץ און פון דעם איז ער געהארגעט געווארן. ועוד, נאך א ראיה, איך וועל דיר ברענגען נאך א ראיה אויכעט, ווייל נאמר עץ למטה שטייט ווייטער ביי די end פון די פסוק שטייט ונשל הברזל מן העץ, און נאמר עץ למעלה אנהייב פסוק שטייט ונדחה ידו בגרזן לכרות העץ. אויב אזוי גיי איך לערנען מה עץ האמור למעלה, אזוי ווי די עץ וואס שטייט אנהייב פסוק רעדט מען זיכער וועגן מן העץ המתבקע פון די האלץ, אנטשולדיגט, פון די האלץ וואס מען טשאפט, אף עץ האמור למטה אזוי אויך די האלץ די האלץ וואס שטייט ווייטער אין פסוק וואס דאס האט געהארגעט די מענטש רעדט מען וועגן מן העץ המתבקע און נישט וועגן די האלץ מיט די אייזן אליינס. אמר רבי חייא בר אשי אמר רב, ושניהם, סיי רבי סיי די חכמים, מקרא אחד דרשו האבן געדרשנט די זעלבע פסוק, שטייט אין די תורה ונשל הברזל מן העץ, so רבי סבר יש אם למסורת. לאמיר געדענקען, מושיבי עקרת הבית, די עיקר פון א שטוב איז די מאמע, so מען רעדט וועגן וואס איז די main זאך, ווען ס'דא א חילוק צווישן די קרי אדער די כתיב, וואס איז די main זאך? איז עס די וועג ווי אזוי מען ליינט עס אדער די וועג ווי אזוי ס'שטייט? so אויב איך האלט יש אם למסורת גייט עס מיינען די main זאך איז ווי אזוי די אייבערשטער האט עס איבערגעגעבן צו משה רבינו, ווי אזוי ס'שטייט געשריבן אין די תורה, אפילו אויב די וועג ווי אזוי מען ליינט עס מיינט עס עפעס אנדערש, we don't care, די main פשט גייט גיין according צו וואס די תורה האט געשריבן. טאמער האלט איך יש אם למקרא איז די main זאך גייט זיין ווי אזוי מען ליינט עס. so לגבי די פסוק שטייט ו' נ' ש' ל', so מען זאגט עס ארויס ווען אן קיין נקודות וואלט מען עס געליינט ונשל כתיב, כאילו ס'וואלט געשטאנען ו' נ' י' ש' ל' מיט א חיריק אונטער די נ', און אויב ס'וואלט אזוי געשטאנען אויב ס'וואלט געמיינט ונשל וואלט מען געדארפט צולייגן א היי אדער א אלף צווישן די נ' און די ש'. so אויב ס'מיינט ונשל אזוי ווי ס'שטייט געשריבן אן די נקודות, מיינט אז די אייזן האט זיך האט אראפגעבראכן עפעס אנדערש, ס'האט אראפגעבראכן א שטיקעלע האלץ וואס האט גע split און דאס האט געהארגעט די מענטש. ורבנן סברי יש אם למקרא, די main זאך איז ווי אזוי מען ליינט עס ארויס, ונשל קרינן, מען ליינט עס כאילו ס'וואלט געשטאנען ונשל, דאס מיינט אז די האק אליינס, די אייזן אליינס האט געהארגעט, נישט א שטיקעלע האלץ וואס האט זיך אפגעבראכן. אין שערי ציון ברענגען זיי אז דער באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה איז אמאל געווען אין מעקסיקא, און מ'האט געברענגט א ליטווישע בחור, ס'שטייט דארט אין די נאמען ווער ס'איז, גראדע קען איך אים, ער איז געווען א, האט מען געברענגט א ליטווישע בחור זאל זאל ליינען די ספר תורה דארטן, so ס'איז געווען אין די הויז פון ר' משה יוסל בראכפעלד, די טאטע פון ר' מענדל בראכפעלד, להבן חיים לחיים, אינמיטן ליינען שטעלט זיך אפ דער בחור און ער זאגט ער מיינט ס'איז דא א טעות אין די ספר תורה. so דא was a whole commotion, אלע מבינים און עסקנים, די וואס זענען מבינים אין קאראנע, די וואס זענען מבינים שפעטער אין Ukraine ווי אזוי צו פירן די מלחמה, זיי האבן אויך אסאך מאל א דעה אין די ספר תורות, יעדער איינער איז ארומגעגאנגען דארטן זאגן זיין opinion, און ר' זכרונו לברכה דרייט זיך אויס, ער זעט עפעס גייט פאר, פרעגט ער וואס גייט פאר, זאגט ער אז די בעל קורא זאגט אז ס'דא א טעות, פרעגט ער די בחור, פרעגט ר' זכרונו לברכה די בחור, וויאזוי ווי האסט דיך צוגעגרייט, אין א חומש אדער אין א תיקון קוראים? זאגט ער אין א אלטע חומש. זאגט ער די אלטע חומשים איז נישט אלעמאל אזוי ווען ס'קומט צו קריאה מכתב האט מען נישט אזוי מדקדק געווען. check אין א תיקון קוראים, א תיקון קוראים איז א copy פון א ספר תורה און that's exactly how it was, ס'איז געווען exactly אזוי ווי די תיקון קוראים אזוי ווי ס'שטייט אין תורה, ס'איז געווען גוט געשריבן נאר ער איז געווען צוגעוואוינט פון א חומש אזוי האט ער עס צוגעגרייט ממילא האט ער געמיינט ס'איז א טעות. די יש אם למסורת יש אם למקרא איז literally דאס. נא, ורבי, פרעגט די גמרא ורבי יש אם למסורת סבירא ליה, עס קומט אויס אז רבי האלט אז די main זאך איז וויאזוי מען האט עס איבערגעגעבן צו משה רבינו, דף ח עמוד א', אבער איך וועל דיר ווייזן אז רבי האלט נישט אזוי, ווייל והאמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, רבי ורבי יהודה בן רועץ, ובית שמאי ורבי שמעון ורבי עקיבא כולהו סבירא להו יש אם למקרא, די גמרא אין סנהדרין דף ד עמוד א' ברענגט ארום א ראיה, רש"י די גמרא ברענגט דארט ארום ווי יעדע איינער פון זיי האלט exactly אז יש אם אז יש אם למקרא. so וויאזוי קען רב זאגן אז רבי'ס reasoning איז ווייל ער האלט יש אם למסורת, די גמרא זאגט דארטן קלאר אז ער האלט יש אם למקרא. זאגט די גמרא טאקע פאר דעם, היינו דקאמר להו, פאר דעם טאקע האט רבי צוגעלייגט אין די ברייתא ווען ער רעדט צו די חכמים, ועוד, איך וועל דיך נאך צוברענגען נאך א ראיה אז די תורה רעדט וועגן א האלץ וואס ברעכט זיך אפ, ווייל נאמר עץ למטה ונאמר עץ למעלה. היות בדרך כלל האלט רבי יש אם למקרא האט ער געדארפט ברענגען א צווייטע ראיה פון א גזירה שווה, ווייל די ווארט לויט די מסורת שטייט איז די תורה וויל זאגן ונשל נישט ונשל ממילא פאר דעם האט ער געברענגט א צווייטע ראיה. אמר רב פפא, מאן דשדי פיסא לדיקלא ואתא תמרי ואתא תמרי, איינער וואס האט געווארפן א cluster of clay, א cluster of dried mud, אויף א טייטל בוים, און ס'איז אראפגעפאלן ואזל תמרי, דער cluster of טייטלען זענען אראפגעפאלן וקטל, לאמיר זאגן רחמנא לצלן ס'איז געלעגן דארטן א carriage מיט א קינד אונטער דעם, און ס'איז אראפגעפאלן אזוי א הונדרעט פונטיגע cluster פון טייטלען פון פייגן whatever it should be און ס'האט געהארגעט א קינד, עס באנו למחלוקת רבי ורבנן, ווייל לאמיר אריינקלערן, די טייטלען זענען אראפגעריסן געווארן פארוואס? וועגן די mud, right? דער מענטש האט געווארפן די mud און דאס האט אראפגעריסן די טייטלען, so that's similar ווען מען האקט האלץ און ס'שפריצט אראפ א שטיקעלע האלץ וועגן די זעץ פון די האמער, just like ווען מען האקט מיט די האמער און ס'קומט א שטיקל האלץ האט רבי מחייב געווען גלות און חכמים האבן געפטר'ט, די זעלבע זאך וועט זיין לגבי תמרים, רבי וועט האלטן אז מ'גייט יא אין גלות, די חכמים האלטן אז מ'איז פטור. פרעגט די גמרא פשיטא, ס'איז literally די זעלבע מחלוקת, וואס האט דא רב פפא מחדש געווען? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז ווען מ'ווארפט די mud אויף די טייטל און די טייטל און הרג'ט, ככח כוחו דמי, it's as if it's a step two, ס'איז כח כוחו, ס'איז נישט directly זיין כח, אויב אזוי וואלט ער נישט געווען חייב, ווייל לאמיר טראכטן, דער מענטש וואס, דער קינד איז געהארגעט געווארן, דער מענטש וואס האט געווארפן דעם mud האט נישט גע touch ט, ער אליינס האט נישט גע touch ט די תמרים, דער mud האט גע touch ט די תמרים, right? ער האט נישט אנגע, ער האט נישט געווארפן די תמרים, אויב אזוי אפשר זאל ער זיין פטור, אויב ס'איז א two step process וואלט ער אפשר געדארפט זיין פטור, ממילא וואלט איך געטראכט אפשר אז די גוש האדמה אפשר הייסט עס literally אזוי ווי ער האט עס אליינס געטון, און די תמרים זענען אראפגעפאלן, איז הייסט נישט נאר אזוי ווי כח כוחו, וועט רבי יהודה אויך מודה זיין אז מ'גייט נישט גיין אין גלות. קא משמע לן לאט מיך רב פפא הערן ניין, דער גוש הייסט אזוי ווי די האק וואס ער האלט אין די האנט, די תמרים וואס פאלן אראפ איז אזוי ווי די שטיקעלע האלץ וואס האט געגעבן א פלי בשעת ער האט געהאקט, ס'הייסט כוחו ס'הייסט נישט כח כוחו, קומט אויס לויט רבי גייט ער אויך גיין אין גלות. ס'איז similar אזוי ווען איינער שיסט אויף א brick וואנט און די bullet ברענגט ארויס א שטיין און די שטיין האט געהארגעט. so לויט רבי וואלט עס געהייסן כוחו, נישט א step two process מען זאל זיין פטור, לויט רבי וואלט מען אויף דעם אויך געגאנגען אויפן גלות. פרעגט די גמרא אויב אזוי אלא כח כוחו לרבי היכי משכחת לה, ווי אזוי איז דא א פאל וואס רבי זאל עס אויך consider ן כח כוחו און דער וואס האט געהארגעט אויף די אופן בשוגג זאל נישט גיין אין גלות? כגון דשדי פיתא, מ'וועט צולייגן another step, ער האט געווארפן די cluster of clay אויף די טייטלבוים, ומחייה לגרמא, ס'האט אראפגעווארפן א שטיקעלע צווייג, ואזל גרמא ומחייה לכבתא, די צווייג האט אראפגעבראכן די הענגל פון תמרים, ואתער תמרה, און די תמרים האבן זיך אפגעריסן, ואזל תמרה וקטל און זיי האבן געהארגעט. אויף אזא אופן איז עס ממש כח כוחו, ווייל די זאך וואס ער, די second חפץ, די צווייג האט אראפגעבראכן די דריטע צווייג, די דריטע cluster of תמרים, דווקא דאס האט געהארגעט, דעמאלטס גייט רבי מודה זיין אז עס הייסט כח כוחו און ממילא גייט ער נישט גיין אין גלות. זאגט די הייליגע משנה. ח' עמוד א' די משנה. הזורק אבן לרשות הרבים, איינער ווארפט אריין א שטיין אין רשות הרבים, מ'וועט זען די גמרא exactly וויאזוי מ'רעדט דא, והרג ס'האט געהארגעט א מענטש וואס שטייט דארט און הרי זה גולה. רבי אליעזר בן יעקב אומר, אם מכשיצתה האבן מידו נאכדעם וואס דער שטיין left the thrower's hand, הוציא העלאה את ראשו האט יענער ארויסגעשטעקט זיין קאפ פון פענסטער, וקיבלה און דעמאלס האט ער געכאפט די זעץ און ער איז געשטארבן, הרי זה פטור איז ער פטור פון גלות. Now, ס'מיינט נישט אז די פרטים וועלן מיר זען שוין אין די גמרא, לאמיר ווארטן פאר די גמרא, מען וועט אלץ מסביר זיין די גמרא. זרק את האבן לחצרו האט ארויסגעווארפן די שטיין אין זיין אייגענע חצר, והרג האט דארט געהארגעט א מענטש, גייט זיך ווענדן, אם יש רשות לניזק להיכנס לשם איז גולה גייט ער גיין אין גלות, ואם לאו יענער איז אריינגעקומען דארטן אן רשות, he was snooping around, אינו גולה, ווייל שנאמר שטייט אין פסוק ואשר יבוא את רעהו ביער, ער גייט אריין טרעפן זיין חבר דארטן אין א וואלד. Now מה היער, אזוי ווי דער וואלד איז א public Harion State Park, רשות לניזק ולמזיק להיכנס לשם, ביידע האבן רשות דארטן צו גיין, אף כל כדי מ'זאל זיין חייב גלות דארף זיין רשות לניזק ולמזיק להיכנס לשם. יצא, קומט מען מעיר צו זיין, חצר בעל הבית, וואס דעמאלטס גייט מען נישט גיין אין גלות, שאין רשות לניזק להיכנס לשם, so אויב איז ער אריינגעקומען אן רשות, גייט ער נישט אין גלות. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, כ'גיי ארויסלערנען פון דעם וואס די תורה ברענגט א משל פון א וואלד, מה חטבת עצים רשות, אזוי ווי ווען מ'האקט סתם האלץ אין וואלד, האט נישט, איז נישטא קיין דבר מצוה מיט דעם, אף כל, יעדע פעולה כדי מ'זאל זיין חייב גלות בשוגג, מוז זיין דווקא רשות, אבער נישט קיין מעשה מצוה. למשל, יצא ממעט זיין האב המכה את בנו, א טאטע וואס שלאגט זיין קינד ווייל ער וויל אים מחנך זיין, ס'איז דא א מצוה אויפן טאטע מחנך צו זיין די קינד צו פירן אויפן גלייכן וועג, והרב הרודה את תלמידו, א רבי וואס געבט די קינד א זעץ, דער רבי איז אויך מחיוב אים צו מחנך צו זיין, שליח בית דין וואס מ'האט אים געהייסן געבן 40 מלקות, 39 מלקות און ער האט געגעבן איין צופיל, דער דאקטער האט זיך טועה געווען וויפיל ער קען דערהייבן, גייט מען נישט גיין אין גלות, פארוואס? ווייל די אלע טוען ממש א מעשה מצוה בשעת מעשה, דא האט נישט אויף דעם געזאגט געווארן דער דין פון גלות. נאר די ערשטע פאל פון די משנה איז געשטאנען איינער ווארפט אריין די שטיין אין רשות הרבים, האט געהארגעט בשוגג, גייט ער אין גלות. פרעגט די גמרא, רשות הרבים? לרשות הרבים? מאי זה ער איז א רעגולער פושע, ער ווארפט אריין א שטיין אין רשות הרבים, שטעל דיך פאר איינער גייט ארויף אויף א high skyscraper אין מאנהעטן, Fifth Avenue, ער ווארפט אראפ א cinder block, גייט איינער זאגן דאס איז א שוגג? ביסט א פושע, זאל ער זיין חייב מיתה. אמר רב שמואל בר יצחק, ס'רעדט זיך בסותה את כותלו, ער צוברעכט זיין וואנט וואס איז bordering מיט רשות הרבים, און איינער פון די שטיינער while he's breaking his own wall וואס דאס האט א רשות, איז בטעות אריינגעפאלן אין רשות הרבים. פרעגט די גמרא, also you're careless, איבעי ליה לעיוני, ער האט געדארפט טשעקן, און טאמער נישט, ביסטו א פושע, פארוואס גייט ער אין גלות? זאגט די גמרא, בסותה את כותלו בלילה, ער צוברעכט די וואנט ביים שפעט ביינאכט ווען קיינער איז נישט דארט, אויב אזוי האט נישט געדארפט טראכטן אז איינער וועט דארט זיין. פרעגט די גמרא, בלילה נמי איבעי ליה לעיוני, רעדסט דאך וועגן רשות הרבים, מענטשן דרייען זיך אין רשות הרבים, קוק וואס טוט זיך ביי שומר שבת 2 אזייגער אינדערפרי, so it's not מענטשן דרייען זיך אין די גאסן, אויב אזוי וואלט ער געדארפט טשעקן, זאגט די גמרא בסותה את כותלו לאשפה, ער צוברעכט זיין וואנט וואס איז bordering מיט די local dump ווי מען ווארפט די garbage, פרעגט די גמרא האי אשפה וואסערע סארט dump רעדט מען וועגן, היכי דמי, אי שכיחי ביה רבים אויב מענטשן דרייען זיך דארטן צו טון די מזכה זיין מיט אשר יצר, דעמאלטס פושע, האסטו דיך געדארפט רעכענען אז מסתמא זענען דארטן דא מענטשן. אי לא שכיחי ביה רבים, טאמער קיינער איז נישט דארט, דעמאלטס אונס איז א רעגולער אונס, און פאר אונס גייט מען נישט אין גלות, נאר פאר שוגג גייט מען אין גלות. אויב אזוי פארוואס, וויאזוי רעדט מען דא אז ער גייט אין גלות? אמר רב פפא לא צריכא, אלא לאשפה העשויה ליפנות בה בלילה, בייטאג גייט קיינער נישט דארט און ס'איז נישט גענוג private, ביינאכט קיינער דרייט זיך נישטא קיין סאך מענטשן וואס דרייען זיך, קען מען טרעפן מענטשן וואס נעמען דארטן care פון ביזנעס, ואין עשויה ליפנות בה ביום בייטאג נישט, ואיכא דמקרי ויתיב, ס'מאכט זיך אמאל אמאל איינער איז really desperate וועט ער גיין דארטן בייטאג, קען זיין בדרך הלצה קען מען זאגן, ואיכא דמקרי ויתיב, די וואס ליינען און זיצן, they get into trouble, די וואס זיצן דארטן צו לאנג, that's what the problem איז, אויב ממילא פושע לא הוי, קיין פושע איז ער נישט געווען ווייל ער האט למעשה ער האט געווארפן די שטיינער בייטאג, ער האט נישט געדארפט טראכטן דהא אין עשויה ליפנות בה ביום, נארמאלע מענטשן זיצן נישט דארטן בייטאג. אונס נמי לא הוי, ווייל דהא איכא דמקרי ויתיב, ס'איז דאך דא די פאר וואס טרעפן זיך דארטן אפילו בייטאג, האט ער געדארפט טשעקן, קומט אויס אויף אזא אופן ער האט דארטן געווארפן זיינע שטיינער פון זיין וואנט, הייסט ער יא א שוגג ווייל ס'איז געווען בייטאג, און ממילא גייט ער יא גיין אין גלות. געשטאנען די משנה רבי אליעזר בן יעקב אומר, אויב די שטיין איז שוין ארויסגעגאנגען פון זיין האנט, דעמאלס האט ער ארויס, נאכדעם וואס ס'איז אוועקגעפלויגן פון אים, האט יענער ארויסגעצויגן די קאפ פון פענסטער, ס'האט אים געכאפט, גייט ער נישט גיין אין גלות. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה לגבי איינער וואס הרג'עט בשוגג, ומצא, די די whatever אונז גיימיר לערנען וואס פשט וואס די פסוק רעדט זיך, די שפיץ פון די האמער, די אייזן, אדער די שטיקל האלץ וואס broke off האט געכאפט את רעהו ומת, די ווארט ומצא קומט ממעט זיין פרט לממציא את עצמו, אויב איינער זעט די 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 missile פליט און ער לויפט אריין, א train פארט און איינער ווארפט זיך אריין צו commit ן suicide, גייט ער נישט אין גלות, ווייל די ווארט ומצא מיינט אז די חפץ מצא האט געטראפן דעם מענטש ווען וואס איז שוין דארט געווען, און ס'האט אים געכאפט און געהארגעט, אבער נישט אז דער מענטש איז אריינגעקומען נאכדעם וואס ער האט עס געווארפן. וכאן אמר רבי אליעזר בן יעקב, ומשיצאה האבן מידו אויב נאכדעם וואס די שטיין איז ארויס פון די זורק'ס הענט, הוציא עלה האט די victim ארויסגעשטעקט את ראשו זיין קאפ וקיבל הניגרת, פטור איז דער זורק פטור פון גלות, ווייל אויף אזא אופן האט ער זיך אליינס basically געהארגעט, נישט דער שטיין האט אים געכאפט. ווייל ס'דא א famous myth אז מ'ווארפט אראפ א penny פון די Empire State Building קען מען געהארגעט ווערן פון דעם. But it's a proven myth, מ'האט עס גע try ט, מ'האט עס גע check ט, די penny איז אזוי light, די heaviest חלק דערפון איז די ערשטע 50 פיס, מ'האט געמאכט experiments דערמיט, און איינמאל you hit די 50 feet, די ווינט נעמט איבער און slows it down אויף אזויפיל אז אפילו פון די top to די bottom, די most it will feel like איז א bad flick אבער נישט מער פון דעם, so טאמער דו ביסט desperate עפעס צו ווארפן, Empire State Building, נישט מער ווי א penny, פשוט פאר גאליציע, we don't do that, און ממילא you won't be getting into trouble. פרעגט די גמרא למימרא דמצא מעיקרא משמע, גייסט מיר זאגן אז די ווארט מצא מיינט א זאך וואס איז שוין דארט געווען פריער, נישט אז עס איז יעצט ארויס, אזוי קומט אויס לויט די פשט, right? נישט אז עס איז דארט געווען, אז עס איז אריינגעקומען פריער, אז עס איז אריינגעקומען נאכדעם וואס ער האט עס געווארפן. ורמינהו איך וועל דיך ווייזן א סתירה צו דעם. אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די מענטש וואס פארקויפט זיין שדה אחוזה, און ער וויל עס אויסלייזן נאך א שטיק צייט, שטייט אין פסוק והשיגה ידו, ער גייט האבן געלט, ומצא כדי גאולתו, ער גייט עס קענען אויסלייזן. ס'הייסט נאכדעם וואס ער האט פארקויפט די פעלד suddenly האט ער באקומען געלט, ער וויל עס יעצט אויסלייזן. דארט שטייט דארטן די ווארט ומצא. פרט קומט עס ממעט זיין למצוי אויב ער האט געהאט געלט אדער נכסים און ער האט בשעת ער האט פארקויפט די פעלד, דעמאלס קענסטו נישט פארלאנגען די buyer זאל עס דיר צוריק געבן, ווייל די מוכר קען נאר אויסלייזן די פעלד נאר טאמער ער האט געפונען געלט, ער האט נישט געהאט דעמאלס, he was desperate then, okay האסט פארקויפט, יעצט האסט צוריק באקומען געלט, ממילא קענסטו עס אויסלייזן, אבער שלא ימכור ברחוק, טאמער האסטו assets אפילו ס'איז ווייט אוועק, ויגאל בקרוב און שפעטער force ן דער לוקח זאל עס דיר צוריק געבן, ברעה ער זאל פארקויפן א שלעכטע פעלד ויגאל ביפה, אה דער פעלד איז בעסער איך וויל עס צוריק האבן. So אויב ער האט קודם פארקויפט די שדה אחוזה וואס איז געווען נאנט צו אים, אדער בעסער פון די אנדערע פעלדער, קען ער נישט יעצט פארקויפן א ווייטע פעלד אדער א שלעכטע פעלד וואס ער האט געהאט בשעת די מכירה כדי אויסצולייזן דער בעסערע וואס ער האט יעצט פארקויפט. זעסטו דא פון די ברייתא, די ווארט ומצא מיינט א זאך וואס איז דא יעצט, נישט אז ער האט עס געהאט פריער. אויב אזוי איז שווער, וויאזוי דרש'נט די ברייתא לגבי גלות די ווארט ומצא אז די הורג גייט נישט גיין אין גלות נאר טאמער די הורג, דער הורג איז שוין דארט געווען בשעת ער האט געווארפן די שטיין. לכאורה די מצא פון די צוויי דינים איז completely opposite. אמר רבא הכא מענינא דקרא והתם מענינא דקרא, ביי חוטב עצים דארף מען קוקן וואס די פסוק רעדט זיך, און ביי די מעשה פון די שדה אחוזה דארף מען אויך קוקן דארטן וויאזוי די פסוק רעדט זיך, התם מענינא דקרא. און די גמרא איז מסביר, מצא דומיא דהשיגה ידו, מ'גייט דארפן, התם הכא מענינא דקרא והתם מענינא דקרא, התם מענינא דקרא ביי די שדה אחוזה, ביי די ווען מ'לייזט אויס די פעלד, ומצא וואס שטייט דארטן, ומצא דומיא דהשיגה ידו, דארף עס שטימען צו די rest פון די פסוק. מאי השיגה ידו מיינט מאי השתא, פון יעצט און ווייטער, ער האט באקומען די געלט נאכדעם וואס ער האט פארקויפט די פעלד, אף מצא נמי מאי השתא, פון יעצט, נישט וואס ער האט געהאט פריער געלט אדער אנדערע assets וואס ער האט געקענט פארקויפן. הכא מענינא דקרא ווען מ'רעדט וועגן די שוגג גייט מען זאגן די מצא גייט מען קוקן לאמיר קוקן ווי די פסוק רעדט זיך ס'דא א famous slang די גאליציאנער אידן פלעגן זאגן ס'ווענדט זיך ווי די חמור שטייט איין אמאל קען עס מיינען חמור אמאל קען עס מיינען חמור ס'ווענדט זיך וואס שטייט פארדעם און נאכדעם ומצא דומיא דיער מה יער מידי דאיתיה מעיקרא אזוי ווי די וואלד איז שוין דארט געווען פאר האט אנגעהויבן האקן האלץ אף ומצא נמי דארף אויך זיין אז דער ראש הגזלן און די קיסם דארף זיין מידי דאיתיה מעיקרא, דער מענטש זאל האבן דארט געווען פאר האט געשאסן דער שפיז, whatever it should be, פאר די projectile לופט ארויף זאל דער מענטש האבן דארט געווען. קומט אויס די ווארט ומצא ווענדט זיך לויט די מצב פון די פסוק. די געגנט רמת שלמה איז דא א בית מדרש שומר החומות, די רב דארטן הייסט הרב אברהם דוד לעווי, ער פלעגט אנקומען קיין אמעריקע אויף יום טוב צו זיין ביי די משפחה פלעגט ער אלעמאל זיך דרייען ביי רבי חזקאל ראטה זכרונו לברכה צו נעמען שימוש דארטן צו זען ווייסט די actual hands on וויאזוי צו פסק'נען, איז אמאל דארט געווען ערב פסח, נאכדעם וואס ר' חזקאל האט פארקויפט די חמץ פאר די גוי, האט ער זיך אוועקגעזעצט אויסארבעטן א היתר מכירה פאר איינע פון די nursing homes, ער איז געווען א גרויסע מומחה, איך ווייס אנדערע nursing home owners וואס פלעגן גיין צו אים, ער פלעגט אויסארבעטן די היתר מכירה לגבי שבת ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם אז מ'זאל מעגן פארדינען. So אויף א רעגולער טאג איז מען געווען surprised אז אפילו ס'איז אזא busy טאג איז ער אויך busy מיט דעם, but געזען מעשה רב, אויף דעם זעמער דא. א צווייטע טאג איז אנגעקומען עפעס א אינגערמאן אז ער וויל אפקויפן א gas station, און ער דארף אויך א היתר מכירה, פארוואס? ווייל א gas station מוז legally ארבעטן 24/7, און ממילא דארף האבן א היתר מכירה אויף שבת. האט ער בשום אופן נישט, נישטא קיין היתר אויף דעם. איך פארשטיי נישט, פארוואס קען מען נישט מאכן קיין שטר מכירה? עס מוז זיין אפן, I'm forced to keep it open, פארוואס קען איך נישט האבן קיין היתר מכירה? אז זאגט אינגערמאנטשיק, הער דיך צו, ביסט יעצט ארויס פון כולל, די ערשטע זאך ביסטו שוין busy מיט שבת קודש? ביסטו busy מיט שפילן מיט שבת קודש? ווען דו זאגסט מיך האסט גע try ט צו טרעפן א ביזנעס, גע try ט צו טרעפן א דזשאב, און ס'קומט דיך אן שווער, דו ווארטסט שוין אזוי לאנג, דו האסט נאר געטראפן דאס, דארפסט האבן א היתר, no problem. אבער גלייך צו גיין צו היתר שבת, איי קענט דו דעט. זעהן מיר אויך ווייטער, ס'איז א היתר מכירה, אבער ס'ווענדט זיך ווער ס'איז, ס'ווענדט זיך under די circumstances, מ'קען נישט צוגלייכן, מ'קען נישט זאגן איך האב אמאל געהערט פאר אזא שאלה און מאכן אליינס השוואות צוגלייכן צו אנדערע שאלות, מ'דארף קענען, אויף דעם דארף מען זיין א פוסק, פאר דעם דארף מען נעמען שימוש ביי גדולי ישראל. געשטאנען אין די משנה, הזורק את האבן, איינער ווארפט א שטיין, אבא שאול דרשנ'ט פון דעם משל פון חטיבת עצים אז די חיוב גלות איז נאר ווען ער טוט א מעשה רשות, נישט טאמער מ'איז געווען busy בשעת המצוה. אמר ליה ההוא מרבנן לרבא, האט עפעס א רב געזאגט צו רבא, ממאי דך מחטבת עצים דרשות, ווער זאגט מ'רעדט דא וועגן האקן האלץ וואס האט נישט קיין שייכות צו א מצוה? דילמא מחטבת עצים דסוכה, קען זיין מ'רעדט וועגן בויען א סוכה, און מחטבת עצים דמערכה וועגן האקן האלץ פאר די מזבח, וואס די ביידע זאכן זענען א מצוה. ואפילו הכי אמר רחמנא, אפילו מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער געזאגט ליגלה, מען גייט יא אין גלות אפילו מען איז busy מיט טון א מצוה. אמר ליה האט רבא געענטפערט, כיוון דאימצי חטב, לאו מצוה, טאמער ער האט געטראפן האלץ פאר די סוכה, האט א סוכה פון פאריאר, דאס איז לא מצוה פאר אים צו האקן האלץ יעצט, השתא נמי יעצט אפילו אויב ער האט נישט קיין האלץ, לאו מצוה הייסט נישט האקן האלץ קיין מצוה, ס'הייסט לכל היותר א הכשר מצוה, ווייל רשי שרייבט א אינטערעסאנטע לשון, אז די מצוה איז נישט צו בויען, די מצוה איז נאר שאין המצוה אלא לבנות הסוכה, נאר צו בויען די סוכה. so די האקן די האלץ איז נישט די סוכה. now, די רשי, די עולם איז זייער busy מיט די רשי, ווייל איז די עצם בויען די סוכה א real א מצוה? די בויען די סוכה, די מצוה איז צו עסן אין די סוכה, נישט צו בויען די סוכה. so רבי דוד שמיל האט צוגעצייכנט צו א ירושלמי, אז שטייט דארטן אז בשעת'ן בויען די סוכה האט מען געמאכט א ברכה. צו בויען די סוכה, לבנות הסוכה, whatever די לשון וואלט געווען. so לויט ירושלמי, לכאורה איז יא די בויען א סוכה, קען זיין רשי איז מציין צו די ירושלמי, אבער אין בבלי זעט מען נישט אזא סארט זאך, איך זאג דיר מיט א ברייטקייט, בבלי זעט מען נישט אזא סארט זאך, דאס איז strictly ר' דוד שמיל. anyway, דאס איז קלאר אז איינער וואס האט נישט קיין סוכה, דארף בויען א סוכה, טאמער האט נישט ווי צו עסן, ער קען נישט זאגן כ'האב נישט קיין סוכה בין איך פטור כ'גיי עסן אינדערהיים. ניין, אזוי ווי מען דארף טאמער האט מען נישט קיין תפילין, קענסט נישט בארגן קיין תפילין, דארפסטו קויפן תפילין, טאמער האסט נישט פון ווי צו עסן א סוכה דארף מען קויפן א סוכה. אבער פון רשי איז משמע אפילו ווען דו קענסט דיך באנוצן מיט דיין חבר'ס סוכה, איז נאך אלץ דא א מצוה צו בויען די סוכה. ווייל ס'דא א נידון די פוסקים, אויב איינער געהערט אויף די ראדיא לאמיר זאגן אז ס'איז א הונדרעט פראצענט chance אז ס'גייט רעגענען יום טוב, אפשר איז ער מחיוב ארויפצוגיין צו די country צו קענען מקיים זיין די מצוה ווען מ'ווייסט זיכער אז ס'גייט נישט רעגענען. פארוואס איז פארוואס זאל זיין ווייניגער חיוב ווי דער וואס האט נישט קיין סוכה וואס מוז גיין קויפן א סוכה, מוז גיין בויען א סוכה, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי? סאיז דא איינער פון די נייע stars אין די אידישע פאלקלאר איז ר' שלום שרגא פאפלאנאש, יא א גרויסער בעל דרשן, א אינגערמאן, א very popular person, זאגט ער אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי הונדרעט פראצענט סגייט אראפ רעגענען, ס'איז נישט דא אזא זאך, ס'איז נישט דא אזא מציאות, און אפילו ווען מ'זאגט סגייט זיכער רעגענען אין דיין געגנט, מיינט עס נישט דווקא דיין געגנט, ווייל they split it into squares, into territories, און אויף ערגעץ אין די territory גייט א הונדרעט פראצענט רעגן, לאמיר זאגן אפילו זיי זענען accurate, ערגעץ אין די territory גייט עס א הונדרעט פראצענט רעגן, ס'מיינט נישט אז across every nitty gritty געגנט אין די געגנט גייט עס רעגן ממילא דארף ער זיכער נישט פארן. נאך מער, זיי זענען אלעמאל מער מחמיר מיט א פעסטקייט אז ס'גייט רעגענען ס'גייט קומען א שניי שטורעם, ווייל דער מענטש וועט זיין סאך מער upset האסט מיר נישט געזאגט צו נעמען מיינע גאלאשן און כ'האב עס געדארפט נעמען, I'll rather be over protective ווי איידער under protective. so האט רבי דוד שמואל אבער צוגעלייגט אבער די אלע וואס זענען געפארן ביי די total solar eclipse די הרה ארורה דארטן צו גיין זעהן, זיי גייען נישט האבן די תירוץ, זיי לכאורה טאמער דו פארסט אהין פאר דעם לכאורה זיי אזוי גוט פאר אויף ערגעץ צו קענען מקיים זיין די סוכה. נא, קען זיין פאר דעם איז דא מענטשן וואס פארן יום טובים צו קאסא גראנדע וואו דארט איז זיכער נישטא קיין שאלה פון קיין רעגן, you have no problems, דארט איז ביסטו protected. okay. הייסט פאר רב הונא לרבא האט רב הונא געפרעגט א קשיא צו רבא פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט, יצא, ס'קומט ממעט צו זיין פון א חיוב גלות, והאב המכה את בנו, דער טאטע וואס שלאגט די זון, ער האט אים געהארגעט by mistake, והרב הרודה את תלמידו, ער האט אים געהארגעט by mistake, ושליח בית דין וואס האט געגעבן צופיל מכות און ער האט אים געהארגעט. now אויב ס'איז אמת וואס רבא האט געזאגט, לימא זאל ער זאגן, כיוון דאילו גמר, ווען דער זון וואלט געלערנט, לאו מצוה וואלט נישט געווען קיין מצוה אים צו שלאגן, די מצוה איז נאר ווען ער פירט זיך נישט אויף גוט, דעמאלס אים געבן צוויי פעטש. ס'איז דאך א מזל מיין זון איז דא, השתא נמי לאו מצוה, יעצט אז א יעצט ער לערנט נישט איז אויך נישט אזא סארט מצוה, right ס'נאר א הכשר מצוה, היות די משנה רעכנט דאס די שלאגן אזוי ווי א מעשה מצוה, זעהן מיר אז אפילו א הכשר מצוה, אזוי ווי האקן האלץ פאר די סוכה פאר די מזבח, איז יא גערעכנט אזוי ווי א מצוה לגבי דעם. זאגט די גמרא, התם, ענטפערט רבא, דער טאטע וואס שלאגט די זון, דער רבי וואס געבט פעטש פארן תלמיד, אף על גב דגמר אפילו ווען ער לערנט, דו הערסט? אפילו ווען ער לערנט איז אויך א מצוה מ'זאל געבן פעטש, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, יסר בנך ויניחך, שמייס די זון וועט ער דיר געבן מנוחה, ויתן מעדנים לנפשך וועט דיך געבן רואיגקייט שפעטער, זעהן מיר אז די עצם הכאה איז א מצוה אפילו ווען די זון לערנט, so די עצם הכאה איז יא literally א מצוה. נאר פון די לשון הפסוק ויניחך ויתן מעדנים, ס'איז א לשון עתיד, ער גייט דיך געבן נחת, so די קינד פירט זיך שוין אויף פיין, אבער מיט דעם אלעם, דו ווילסט דיך protect ן ער זאל דיך ווייטער געבן נחת, געב אים אפאר פעטש פון צייט צו צייט. קומט אויס, ס'איז אלעמאל דא א מצוה, דו הערסט וואס די פוסקים זאגן, ס'איז אלעמאל דא א מצוה צו שלאגן די זון, איר הערט, sir, איז אלעמאל דא א מצוה. נאר ס'איז נישט קיין הכשר מצוה, נאר ס'איז א מצוה ממש, כדי די זון זאל זיך אלעמאל אויפפירן גלייך. אבער די פוסקים שרייבן גלייך צו, דער טאטע דארף אבער וויסן וואס צו טון, יא, נישט ס'דארף זיין במקום ס'וועט ברענגען א תועלת, אבער אויב ער ווייסט אז די punishment גייט ברענגען צו א מכשול, טאר דער טאטע אים נישט punish ן. די גמרא זאגט אין מועד קטן, איינער וואס שלאגט זיין גרויסע זון, איז עובר אויף די ציווי פון לא יבא לא תתן מכשול, פארוואס? ווייל גייסט גורם זיין ער זאל דיך צוריק שלאגן, or if you're lucky וועט ער דיך נאר שעלטן, ביי ביידע וועגן ביסטו מכשיל מיט גרויסע איסורים, so די זעלבע זאך אפילו דער וואס שלאגט א קליין קינד, זאל אויך נישט זיין מיט די full strength, נאר ס'זאל זיין די שמאל דוחה וימין מקרבת, מ'זאל עס טון מיט שכל, פארשטייט זיך די פיפטע חלק שולחן ערוך. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אז די עצם שלאגן איז א מצוה וואס א מענטש איז מחיוב צו שלאגן די זון. so אויב האסטו באקומען א פאטש פון א רבי און דו האסט געהאלטן ס'איז הונדרעט פראצענט נישט גערעכט, און דו blame סט אלע דיינע shortcomings אלץ אויף די פעטש, זאלסטו וויסן ס'איז נישט ריכטיג, ווייל אפילו ביסט געווען וואויל און ס'איז דיך נישט געקומען, לכאורה איז דא א מקור פון דא אז ער האט נאך אלץ געטון א גוטע זאך. יא, okay. Now, וויאזוי זעהט מען אז ס'איז מעשה געווען א זאך ווען מ'האט געהאקט די האלץ דארטן, האט אבא שאול געזאגט אז ס'איז געווען א רשות, so הא דאמר רבא לאו מילתא היא דאמרת, ס'איז נישט ממש אזוי ווי איך האב געזאגט, איך קען דיר ברענגען א בעסערע ראיה, אבער ס'רעדט וועגן האקן האלץ פון רשות. ווייל די פסוק זאגט ואשר יבוא את רעהו ביער, די ווארט אשר, ואשר, קען מיינען אזוי ווי אין אויב. You have a choice, דאי בעי עייל, אויב ער וויל קען ער גיין דארטן, ואי בעי לא עייל, אויב ער וויל גייט ער נישט. יעצט ואי סלקא דעתך מצוה, אויב דו רעדסט וועגן ס'איז ממש א מצוה, מי סגי דלא עייל האט עפעס א option יא גיין נישט גיין, א מצוה מוז מען טון. אלא מאי מ'רעדט וועגן האקן האלץ פון רשות. דווקא דעמאלס איז דא די דין פון ערי מקלט, נישט ווען מ'איז busy מיט א מצוה, ווייל מ'איז busy מיט א מצוה גייט מען נישט אין גלות. אמר ליה רב אדא בר אהבה לרבא, כל היכא דכתיב אשר, דאי בעי, ווי ס'שטייט די ווארט אשר איז עס א choice, האט א option יא צו ניין, אלא מעתה, די פסוק זאגט ואיש אשר יטמא ולא יתחטא, א מענטש וואס וועט ווערן טמא און ער גייט זיך נישט טובל'ן ער גייט נישט ריין ווערן ער גייט אריין אין בית המקדש, איז דא די איסור כרת, ונכרתה הנפש ההיא מתוך הקהל. יעצט דארט שטייט אויך די ווארט אשר, אי בעי מיטמא אי בעי לא מיטמא, אויב ער וויל איז ער טמא אויב ער וויל נישט איז ער נישט טמא, נאר טאמער האט זיך מטמא געווען פאר א מת וואס איז א רשות. לאמיר זאגן אז א volunteer פאר די חברה קדישא, נישט קיין משפחה member, נישט קיין מת מצוה, דעמאלס טאר ער נישט אריינגיין אין בית המקדש טמא'נערהייט, אבער מת מצוה, דלא סגי דלא מטמא, ער טרעפט א מת מצוה on the highway, איינער אליינס מוז ער care נעמען דערפון, גייסט מיר זאגן דעמאלס מעג ער אריינגיין אין בית המקדש טמא'נערהייט, הכי נמי דער פאטער גייט נישט האבן קיין איסור כרת זיכער נישט, זאגסט אז אשר מיינט אבער רשות, then it sounds like it אז טאמער ס'איז געווען א דבר מצוה מעג ער עס טון, אשר נפקא ביי רשות איז דא די איסור כרת און נישט. טאמער נישט נישט, זאגט די גמרא שאני התם, דאמר קרא ווייל שטייט אין מעשה ביי די טבע וואס ווערט טמא און גייט אריין אין בית המקדש, זאגט די פסוק ח' עמוד ב', טמא יהיה. מיט דעם האט די תורה מרבה געווען מכל מקום אז אפילו אויב עס איז געווען פאר א מת מצוה, ער איז מחיוב זיך מטמא צו זיין און נאך אלץ דא א חיוב כרת אויב ער גייט אריין אין בית המקדש. פרעגט די גמרא, ההיא, דער טמא יהיה מיבעי ליה לכדתניא דארף איך האבן פאר א צווייטע לימוד, אונז האבן געלערנט טמא יהיה איז מען מרבה לרבות טבול יום, אז אפילו ער איז א טבול יום איז ער אויך מחיוב כרת אויב ער גייט אריין אין בית המקדש. טומאתו בו איז לרבות מחוסר כיפורים, אפילו מחוסר כיפורים וואס גייט אריין אין בית המקדש איז מען אויך חייב כרת, היות דער טמא יהיה איז שוין גענוצט פאר טבול יום, וויאזוי קען רבא ארויסלערנען אז אפילו ווען איינער וואס איז טמא פאר דבר מצוה איז אויך דא די איסור כרת? נאר וואס שנעלערהייט וואס מיינט א טבול יום? איינער וואס איז געווען טמא, ער איז שוין געווען אין די מקווה, ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, ער ווארט סך הכל ביז צאת הכוכבים ביז ס'ווערט נאכט, whatever it should be ער זאל זיין fully הונדרעט פראצענט טהור. א מחוסר כיפורים איז איינער וואס איז א אנדערע level פון טמא, ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, ס'איז שוין געווען די צאת הכוכבים, נאר ער דארף נאך ווארטן פאר נאך איין step, ער דארף מארגן ברענגען די קרבנות, ממילא קען ער נאכנישט אריינגיין. על כל פנים, אונז האבן דא א פראבלעם מיט רבא. אמר ליה האט רבא געענטפערט אנא מאי עוד טומאתו קאמינא, איך לערן עס ארויס די דרש אז אפילו ביי א מצוה פון די ווארט עוד טומאתו בו ס'איז איבריג ממילא בין איך מרבה אפילו דער וואס איז טמא פאר מת מצוה טאר נישט אריינקומען טמא'נערהייט אין בית המקדש. איכא דמתני אהא, ס'דא וואס לערנען די גאנצע give and take דא אויף א צווייטע דין. עס שטייט אין א ברייתא בחריש ובקציר תשבות. וואס מיינט, וואסערע תשבות, וואסערע שבת רעדט מען דא וועגן? רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט מ'רעדט וועגן די איסור פון ארבעטן אין די ערד בשנת השמיטה. אבער לכאורה. אינו צריך לומר, פאר דעם דארף מען נישט האבן קיין פסוק אז מען טאר נישט רעדן פון שמיטה, אינו צריך לומר חריש של שביעית וקציר של שביעית פון שמיטה אליינס, שהרי כבר נאמר שטייט שוין אין ובשנה השביעית, שדך לא תזמור לא תזרע וכרמך לא תזמור, זעהן מיר אז ארבעטן אין פעלד שמיטה איז אסור. נאר וואס דען, אלא וואס מיינט די פסוק בחריש ובקציר תשבות, קומט ער מרבה זיין אפילו חריש של ערב שביעית שנכנס לשביעית, זאלסט אפילו נישט ארבעטן סוף די זעקסטע יאר צוצוגרייטן די ערד צו פלאנטן וואס זאכן וואס גייט וואקסן די זיבעטע יאר, וקציר של שביעית שיצא למצות שביעית, די תבואה וואס וואקט at least א דריטל אין די שמיטה אליינס און מ'שניידט עס אפ אין די אכטע יאר אז דאס מיט די זאכן דארף מען זיך ווייטער אויפפירן מיט קדושת שביעית. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט אז מ'רעדט וועגן אקערן און שניידן אין שבת, just like די אנהייב פסוק רעדט מען וועגן א רעגולער שבת איז די שפעטערדיגע זאך אויך וועגן א רעגולער שבת. נאר די פסוק דערמאנט נאר די צוויי מלאכות צו לערנען מה חריש רשות, אזוי ווי די חרישה וואס די תורה אסר'ט איז דווקא א חרישה של רשות ווייל מ'טרעפט נישט אין ערגעץ אין די תורה אז אקערן זאל זיין א actual מצוה. אף קציר רשות, אבער קציר טרעפט מען יא, זאגט ער ניין מ'רעדט דווקא וועגן א קצירה וואס איז נישט קיין מצוה ס'איז סתם א רשות, ווייל א זאך וואס איז ממש א מצוה מעג מען טון אפילו אין שבת, וואס איז א משל פון שניידן אין שבת וואס וואלט געווען א מצוה, יצא קציר העומר, וואס די מצוה איז מ'זאל שניידן די נאכט פאר ברענגען די צווייטן טאג פסח די עומר, שהיא מצוה ס'איז ממש א מצוה דארף מען עס שניידן אפילו אויב ס'איז שבת. היות די שניידן איז א מצוה, שטופט עס יא אוועק שבת, און ממילא אויב איז חל געווען די זמן הקרבת העומר די צווייטן טאג פון פסח און שבת דארף מען שניידן פון דעם, דארף מען שניידן דאס עומר יום טוב ביינאכט. אבער גראדע לויט אונזערע לוח, probably gonna finish closer to a quarter to ten. זאל מען זאגן, אבער לויט די לוח איז נישט שייך היינט אז ס'זאל זיין די צווייטע טאג פסח און שבת, ווייל די לא בדי פסח. פסח קען זיך נישט אנהייבן אין פרייטאג, so די צווייטן טאג קען קיינמאל נישט זיין אין שבת, נאר בימי קידוש החודש איז געווען שייך אזא סארט מציאות אז ס'זאל זיין א אז ס'זאל קענען זיין שבת ביינאכט. אמר ליה ההוא מרבנן לרבא, האט דער רב געזאגט צו רבא, געפרעגט א שאלה, ממאי דחרישה דרשות, ווער זאגט אז מ'רעדט וועגן א אקערן פון רשות, דילמא חרישה חרישת עומר מצוה, קען זיין די actual planting, די actual אקערן איז אויך ממש א מצוה, און ואפילו הכי אמר רחמנא, אפילו מיט דעם האט דער אייבערשטער אויך געזאגט בחריש ובקציר תשבות, אז דו טארסט נישט אקערן שבת even though ס'איז א מצוה. Now, כ'בין זיכער ווען ס'וואלט געווען אזא סארט זאך, ווען ס'וואלט געווען אזא אקערן מצב פון פאר א מצוה, וואלט די סאטמאר רבי פון מאנרא ר' אהרן וואלט זיכער געמאכט א major מצב דערפון, יעדע יעדע דבר ווי האט א געלעגנהייט מאכט א גרויסע פאמפע, איינער פון די main ראש ישיבות פון זיין שיעור ד' and above האט געזאגט פאר מיין ברודער לעצטנס אז ער דער רבי זאגט אים אפן ער זוכט ווי ער קען צו מאכן entertainment פאר די פאר די עלטערע בחורים especially בין הזמנים, דריי דיך אין בית מדרש ברענג מען גייט מצה באקן פארענטשעס, מען גייט מאלן ווייץ פאר די מצות פארענטשעס, מים שלנו whatever ווי מען קען נאר, לג בעומר מאך א טראסק מען זאל זיין busy דערמיט וואכן פריער ווי מען קען אבי מען זאל זיך נישט דרייען אין גאס. על כל פנים אמר ליה האט רבא געענטפערט כיוון דמצי חריש אויב מען האט שוין געאקערטע ווייץ און עס איז אינו חורש דארף מען נישט נאכאמאל איינזייען, אויב אזוי לאו מצוה, קומט אויס די חרישה אליינס א מצוה, ס'נישטא קיין עצם מצוה מ'זאל פלאנצן לשם די שעורים פון פסח, ניין, טאמער איז נישטא דאמאלס דארף מען איינפלאנצן, אויב אזוי דאס הייסט נאר א הכשר מצוה, מה שאין כן ביי שניידן אפילו דו האסט א גאנצע שייער האסט א גאנצע warehouse פול מיט תבואה, איז דא א מצוה ס'זאל זיין דווקא פון די פרישע תבואה ווייל די עומר דארף קומען דווקא פון די פרישע סחורה. איתיביה רב הונא לרבא, יצא וואס קומט ממעט זיין וחיוב גלות הוא אב המכת מנוי והוא רב הרודף תלמידו, אונזער משנה איז שליח בית דין. נאר לכאורה ואמאי, לימא זאל ער זאגן כאילו כיוון דעילי אי גמר, ווען ער וואלט געלערנט לאו מצוה איז נישט קיין מצוה, וואלט נישט געווען קיין מצוה אים צו שלאגן, אויב אזוי השתא יעצט השתא נמי לאו מצוה אפילו יעצט ווען מ'לערנט נישט, זאל עס אויך נישט זיין קיין מצוה, ס'זאל נאר זיין א הכשר מצוה. אזוי ווי דו זאגסט אז די אקערן די פעלד לצורך די עומר הייסט נישט קיין מצוה נאר א הכשר מצוה, ווייל אויב דו האסט שוין איז נישט דארפסטו נישט אקערן, היות אונזער משנה האלט אז שלאגן איז א מצוה זעהן מיר אז אקערן די פעלד לצורך העומר איז אויך א מצוה, נישט קיין הכשר מצוה. וואס די גמרא התם דארט לגבי די טאטע און די רבי וואס געבן פעטש, אף על גב דגמר נמי מצוה קעביד איז עס יא א real מצוה, דכתיב שטייט אין פסוק יסר בנך ויניחך, אפילו מ'איז וואויל זאלסטו אויך געבן פעטש אזוי האט ער זעסטו אז דאס אליינס איז אויך א מצוה. הא דאמר רבא, נאכדעם האט רבא געזאגט, לאו מילתא היא דאמרת, נישט ריכטיג, איך מיין, איך דארף נישט צוקומען צו דעם, איך האב א בעסערע ראיה, אז מ'רעדט נישט דא וועגן שניידן א מצוה אזוי ווי די עומר, ווייל קצירה דומיא דחרישה, מ'רעדט וועגן שניידן וואס איז similar צו אקערן, מה חרישה מצי חריש, האסט געטראפן א געאקערטע פעלד אינו חורש דארפסט נישט נאכאמאל אקערן, אף קצירה נמי וואס שטייט דא אין פסוק, האט די תורה גע'אסר'ט די תורה נישט מצי קציר, נאר ביי א פאל וואס אויב דו האסט געטראפן קציר אינו קוצר דארפסטו נישט שניידן, יעצט ואי סלקא דעתך דמצוה, אויב מ'רעדט וועגן א קצירת העומר וואס איז ממש א מצוה, מצי קציר אינו קוצר, מצוה לקצור להביא, ניין ס'איז א special מצוה מ'זאל דווקא גיין שניידן, אפילו אויב דו האסט אנדערע תבואה זאלסטו דווקא גיין שניידן פרישע סחורה. קומט אויס די פסוק רעדט נישט אויף קצירה וואס איז similar צו חרישה, וואס איז א מצוה נאר ווען ס'איז נישטא קיין תבואה אין front פון אונז, מ'האט ממעט געווען די קצירת העומר וואס איז א מצוה אפילו אויב דו האסט שעורים דארפסטו נאכאמאל שניידן. זאגט די הייליגע משנה, ס'דא א מציאות האב גולה על ידי הבן, אויב די זון, אויב דער טאטע האט בטעות געהארגעט די זון בשוגג, גייט די טאטע גיין אין גלות, און ס'דא א מעגליכקייט והבן גולה על ידי האב, אויב ער האט געהארגעט די טאטע בשוגג, גייט ער גיין אין גלות. הכל גולין על ידי ישראל, די גמרא וועט שוין זאגן וואס די הכל קומט מרבה זיין, וישראל גולין על ידיהן דורך anybody. די exception to the rule איז, חוץ מגר תושב. ווייל א גר תושב איז א גוי וואס האט זיך נישט מגייר געווען נאר האט מקבל געווען און גייט היטן די ז' מצוות פון מחלוקת exactly וואס ס'מיינט, אבער מ'נעמט אן די ז' מצוות בני נח, און מיט דעם הייסט ער א תושב, ווייל ער מעג וואוינען צווישן די אנדערע אידן, צווישן די אידן אין כלל ישראל. נאר די גמרא פארשטייט אז היות די אנהייב פון די משנה קומט ממעט זיין די גר תושב פון אנדערע דינים וואס שטייט אויבן אין די משנה, דאס הייסט אויב די גר תושב ווערט פארטריבן אז די גר תושב גייט נישט גיין אין גלות דורך דעם וואס ער האט געהארגעט א איד, און אזוי אויך א איד גייט נישט גיין אין גלות דורך דעם וואס ער האט אים געהארגעט. so ממילא, די גר תושב אינו גולה, די איינציגסטע וועג וויאזוי א גר תושב קען יא גיין אין גלות, אלא על ידי גר תושב. אויב ער האט געהארגעט א גר תושב בשוגג, דעמאלטס גייט ער גיין אין גלות, אבער טאמער איז ער נישט געווען, טאמער האט ער געהארגעט א איד, גייט ער נישט אין גלות. והאב גולה על ידי הבן, פרעגט גמרא really? והאמרת יצא האב במכת בנו, אז ער גייט נישט אין גלות. זאגט די גמרא דגמר אז ער האט געלערנט. פרעגט די גמרא והאמרת אף גב דגמר מצוה קעביד, אפילו ווען ער לערנט איז אויך א מצוה, אויב אזוי וואלט ער נישט געדארפט גיין אין גלות, אלא בשוליא דנגרא ער לערנט אים אויס א פאך, נישט, מ'רעדט נישט וועגן א תורה'דיגע לימוד, ער לערנט אים א פאך ממילא איז נישט קיין מצוה. פרעגט די גמרא שוליא דנגרא, חיותא הוא דלמדיה, די גמרא זאגט אין קידושין אז ס'איז א מצוה אויך, ס'איז א חובה, די טאטע איז מחיוב he owes it to his son ער זאל אים אויסלערנען א פאך, די גמרא זאגט מ'זאל נישט צוקומען צו בא'גנב'ענען ברבים אין די וועגן, ממילא על כל פנים ס'איז א ממש א מצוה צו טון, זאגט די גמרא דגמר אומנותא אחריתי, ער האט אים שוין אויסגעלערנט א פאך, יעצט לערנט אים אויס א hobby, איך ווייס music, art, אדער לערנט אים אויס ספארטס, א זאך וואס איז זיכער נישט קיין מצוה, ער דארף עס נישט האבן צום לעבן, אויב אזוי פאר דעם איז עס נישט קיין מצוה. והבן גולה על ידי האב וכו', פרעגט די גמרא ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא צווישן אונזער משנה און א סתירה, און א סתירה פון א ברייתא, שטייט אין פסוק לגבי די ערי מקלט, לנוס שמה כל מכה נפש בשגגה, מכה נפש מיינט פרט למכה אביו, א זון וואס שלאגט זיין טאטע בשוגג גייט נישט אין גלות, מכה נפש איז משמע די תורה האט נאר מחייב געווען גלות, דווקא א זאך וואס אויב ס'וואלט געווען א מזיד וואלט ער געווען חייב מיתה נאר אויף די שלאגן אויף אים הרג'נען. now, מה שאין כן א זון וואס הרג'ט זיין טאטע איז פטור לכאורה נתמעט ווערן פון גלות ווייל ער איז חייב מיתה אפילו אויב ס'איז נישט געווען קיין מיתה אפילו ער האט נאר געמאכט א מכה פאר זיין טאטע במזיד גייט ער אויך געהארגעט ווערן so ס'איז נישט די מיתה וואס גייט אים הרג'נען אפילו סתם א מכה so he's not אין די conversation וואס די פסוק רעדט זיך דא. אויב אזוי לכאורה איז דא א סתירה צווישן די ברייתות, זאגסט אז אפילו א טאטע פאר א זון, א זון פאר א טאטע גייט אין גלות, דא אין די ברייתא זעהן מיר אז א זון וואלט נישט געגאנגען אין גלות. אמר רב כהנא לא קשיא, הא די ברייתא וואס פטר'ט די זון פון גלות גייט ר' שמעון, גייט אזוי ווי ר' שמעון, והא די משנה וואס איז מחייב די זון בגלות גייט אזוי ווי רבנן, ווייל ר' שמעון די חכמים דינגען זיך אריין, famous מחלוקת, וועלכע מיתות איז די הארבסטע. און צווישן די lighter ones, סקילה אדער שריפה וועלכע איז הארבער, און אויך צווישן חנק און סייף וועלכע איז הארבער. נאר לאמיר געדענקן, א רוצח ווערט געהארגעט דורך סייף. חנק, א זון וואס הרג'ט זיין טאטע גייט דורך חנק. דורך choking, די זעלבע זאך ווען ער שלאגט אים. so רבי שמעון דאמר חנק חמור, לויט רבי שמעון וואס האלט אז חנק איז הארבער מסייף, קומט אויס, אויב דער זון האט געהארגעט דער טאטע במזיד, אויב אזוי איז יעצט האט ער דא צוויי חיובי מיתות. איינס ווייל ער האט געמאכט א חבלה אין די טאטע, פאר דעם גייט ער באקומען חנק, און ער גייט באקומען סייף ווייל ער האט אים געהארגעט, so וועלכע גייט מען אים געבן די הארבערע? which one? חנק, לויט די שיטה, נישט בסייף. so דער וואס האט צוויי מיתות געבט מען אלעמאל די הארבערע, וואלט ער באקומען חנק. היות א זון וואס הרג'עט די טאטע במזיד גייט באקומען חנק, גייט רבי שמעון האלטן אז אויב האט אים געהארגעט בשוגג, גייט ער נישט גיין אין גלות, ווייל דווקא שגגת סייף, א זאך וואס ווען מען וואלט געווען במזיד וואלט מען באקומען סייף, ניתנה לכפרה could get out of jail דורך גיין אין גלות, אבער שגגת חנק זעהן מיר נישט די קולא, so א זון וואס הרג'ט די טאטע בשוגג וואס איז א הארבערע עבירה, זעהן מיר נישט אז במזיד וואלט ער באקומען חנק, לא ניתנה לכפרה קען נישט ארויסגיין פון גלות. now די ברייתא וואס פטר'ט די זון פון גלות שטימט ממש אזוי ווי דעם, ווייל די זון קען נישט גיין אין גלות ווייל ער וואלט באקומען חנק. ווייל די רבנן דאמרי סייף חמור מחנק, אויב אזוי הורג אביו בשוגג, שגגת סייף איז א רעגולער case פון וואס ממזיד וואלט ער באקומען סייף און נישט בחנק which is lighter, ושגגת סייף ניתנה לכפרה קען יא גיין אין גלות, פון דעם האט ער געזאגט אז א זון קען גיין אין גלות ווייל במזיד וואלט ער באקומען מיתה דורך סייף. רבא אמר רבא זאגט אין מכה נפש וואס די פסוק וואס די ברייתא רעדט זיך וועגן, פרט לעושה חבורה באביו בשוגג, מען רעדט נישט דא אז ער האט אים געהארגעט, איך וויל דיר זאגן אז זון, אונז זעהן מיר אז במזיד גייט ער באקומען מיתה, אבער אויב ס'איז געווען בשוגג, ער האט געשלאגן זיין טאטע בשוגג, און האט אים געמאכט א בייל גייט ער נישט גיין אין גלות, מען רעדט בכלל נישט וועגן א זון וואס האט געהארגעט א טאטע, ווייל ס'איז משמע פון די פסוק די חיוב גלות איז נאר אויף א מכה נפש, אבער נישט אויף any other זעץ, אפילו ס'דא א חיוב מיתה אויב ער האט עס געטון במזיד, ווייל סלקא דעתך בין איך וואלט געוואלט מיינען, כיוון דבמזיד בר קטלא איז א חייב מיתה, אויב אזוי בשוגג, אפילו עס איז נאר א זעץ, ניין בליגלה זאל אויך גיין אין גלות, קא משמע לן, מכה נפש, ניין, מען רעדט דווקא וועגן איינער וואס האט געהארגעט און נישט איינער וואס האט מחובל געווען, און ממילא גייט ער נישט גיין אין גלות. שטאנען די משנה הכל גולין על ידי ישראל, טאמער האט אים א איד האט אים געהארגעט בשוגג וכו'. פרעגט די גמרא הכל גולין על ידי ישראל לאתויי מאי וואס ביסטו דא מרבה, אז מ'קען נישט זאגן אז ס'מיינט אפילו מאבד צו זיין אפילו א גוי, ווייל א גוי איז זיכער גייט נישט אין גלות. זאגט די גמרא לאתויי עבד וכותי, א עבד כנעני און א כותי זיי גייען אויך גיין אויב זיי האבן געהארגעט א איד בשוגג. זאגט די גמרא תנינא, דאס איז לכאורה א ראיה להא דתנו רבנן וואס האבן געלערנט אין א ברייתא, עבד וכותי גולה ולוקה, עבד וכותי גולה ולוקה על ידי ישראל, א גוי א עבד כנעני, א כותי, נישט א רעגולער גוי, א עבד כנעני גוי, וכותי גולה ולוקה על ידי ישראל, לאמיר געדענקען א כותי בעצם האט somewhat א דין אזוי ווי א איד, ס'איז גייער עריות, ס'איז גייער אמת, אבער מער ווי א עבד כנעני און א כותי, וישראל גולה ולוקה על ידי כותי ועבד. זאגט די גמרא בשלמא עבד וכותי גולה על ידי ישראל ולוקה, קען איך מסביר זיין אזוי, גולה ער גייט גיין אין גלות דקטליה, ער האט געהארגעט א איד בשוגג, שהאט פארקערט אז א איד האט אים געהארגעט בשוגג, ולוקה דלטייה אז ער האט געשאלטן א איד במזיד, ממילא גייט מען גיין אין גלות, גייט ער באקומען מלקות. און איינער וואס שעלט, רעדט מען איינער וואס שעלט מיט די אייבערשטער'ס נאמען, האט מען שוין געלערנט אין אין סנהדרין האט מען צוגעברענגט א גמרא פון שבועות, וואס anybody וואס שעלט מיט די אייבערשטער'ס נאמען גייט גיין באקומט מלקות. אבער אלא ישראל גולה ולוקה על ידי כותי, לכאורה בשלמא אז די איד גולה גייט גיין אין גלות טאמער האט אים געהארגעט דקטליה, די איד האט געהארגעט די כותי בשוגג דארף ער גיין אין גלות. אבער אלא לוקה אמאי, וויאזוי קען זיין א פאל א איד זאל באקומען מלקות ווייל ער האט געשלאגן א כותי? גיי איך דיר לכאורה זאגן ווי אזוי קען עס זיין, דלטייה די איד האט אים געשאלטן מיט די אייבערשטענס נאמען, אבער לכאורה איז עס נישט ריכטיג, ווייל לאמיר וואס מיינט א כותי? א כותי לכאורה האט א דין ווי א איד, די פסוק זאגט אבער ונשיא בעמך לא תאור, וואס מיינט בעמך? בעושה מעשה עמך, ער פירט זיך אויף ווי א ערליכע איד, היות די כותים at best זענען נישט קיין עושה מעשה עמך, פארוואס דער וואס שעלט זיי איז חייב א מלקות? אלא אמר רב אחא בר יעקב כגון שהעיד בו, ער האט עדות, די איד האט עדות געזאגט אין די כותי אז ער האט עובר געווען א עבירה וואס דארף באקומען מלקות, והזים מ'האט אים מזים געווען, א עד זומם באקומט נאר ער ווערט געוואלט מחייב זיין יענעם, ער האט יענעם געוואלט מחייב זיין מלקות ממילא גייט ער באקומען מלקות. זעסטו פון דעם אויב דאס איז די פשט פון די ברייתא אז די איד האט עדות געזאגט against די כותי און מ'האט אים מזים געווען, די כוותיה parallel צו דעם גייט זיין גבי עבד וואס ווערט געשלאגן דורך א איד, right שהעיד בו והוזם האט די עבד האט עדות געזאגט און מ'האט אים מזים געווען. עבד בר עדות איז עפעס דא א עבד איז עפעס כשר עדות צו זאגן? אלא אמר רב אחא בריה דרב איקא הכא במאי עסקינן ווייסט וואס עס רעדט זיך כגון שהכהו הכאה שאין בה שווה פרוטה ער האט אים געשלאגן ט' עמוד א' א זעץ וואס איז נישט חייב קיין ס'איז נישט not the value of money א קליינע זעץ דאמר רב אבא אמר רבי יוחנן הכהו הכאה שאין בה שווה פרוטה לוקה גייט יא באקומען מלקות so איינער שלאגט זיין חבר איז עובר א לא תעשה און די עונש פאר לא תעשה איז די עונש מלקות. אבער אויב האט ער אים געשלאגן און איז חייב געלט אויך איז דא א שאדן באקומט ער נישט קיין מלקות ווייל מ'קען נישט באקומען קיין צוויי punishments משום רשעה אחת אתה מחייבו ואי אתה מחייבו משום שתי רשעיות. האלט רבי יוחנן, טאמער איז די נזק אבער ווייניגער ווי א שווה פרוטה so בית דין גייט עס נישט enforce ן, אויב אזוי האסטו עובר געווען די לאו גייסטו באקומען מלקות. ולא מקשינן הכאה לקללה, מ'גלייכט נישט צו די דין פון שלאגן די חבר צו דין דער וואס שעלט א חבר. so עס איז דא א מחלוקת אין סנהדרין דף פ"ה עמוד ב', דא וואס האלטן אז די תורה האט צוגעגליכן מכה למקלל. לויט דער שיטה, א מענטש וואס שלאגט א מענטש וואס איז נישט עושה מעשה עמך וואלט נישט באקומען קיין מלקות, just like א מקלל, טאמער איז נישט עושה מעשה עמך איז ער פטור, ער גלייכט עס צו, גייט אויך נישט באקומען טאמער האט אים געשלאגן. so די ברייתא וואס האלט אז דער וואס שלאגט א כותי וואס איז נישט עושה מעשה עמך באקומט מלקות, מוז זיין אז ער גלייכט נישט צו הכאה למקלל. On that note לאמיר זיך דא אפשטעלן פאר א מינוטקעלע, מיר שוין גיין ווייטער פאר another few minutes.